Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Renata Eka, NIM 1818053. Di sini saya akan menjelaskan tentang sistem informasi pemesanan tiket kereta api eksekutif. Di sini saya mempunyai 8 profil bisnis, yaitu terdiri dari 1 manajemen data penumpang, kemudian manajemen data kereta, manajemen data stasiun, manajemen data jadwal, manajemen data harga, manajemen data pemesanan, manajemen data pembayaran, dan manajemen data tiket. Di dalam data penumpang sendiri, saya di sini memberi primary key pada ID card, kemudian ada lagi nama, nomor telepon, email, jenis kelamin, dan juga status. Kemudian pada data kereta ini saya ada memberi primary key-nya pada ID kereta, kemudian primary key pada nomor kursi. Kemudian selain data itu saja ada tambahan data nama kereta dan gerbong. Kemudian pada data stasiun, di sini saya punya 1 primary key, yaitu pada primary key ID kereta. Di data stasiun sendiri ini terdiri dari nama kereta, stasiun asal, dan stasiun tujuan. Kemudian pada data jadwal sama juga 1 primary key, yaitu di ID kereta, yang meliputi isi datanya yaitu nama kereta, jam keberangkatan, dan jam tiba. Kemudian pada data harga, di sini saya ada 2 primary key, yaitu di ID kereta dan harga. Setelah itu untuk pelengkapnya datanya saya tambahkan nama keretanya. Pada data pemesanan saya ada 2 primary key, yaitu di ID kereta dan di ID harga. Maksudnya di harga. Untuk itu juga data-data yang lainnya seperti nama kereta, jam keberangkatan, jam tiba, stasiun awal, dan stasiun tujuan. Kemudian ada pada data pembayaran saya punya 3 primary key yang terdiri dari ID kereta, harga, ID card, nama kereta, nama, email, nomor telepon, jam berangkat, jam tiba, stasiun awal, stasiun tujuan. Kenapa pada detail data pembayaran ini harus mendetail datanya? Karena nanti akan terus bersangkutan ya. Jadi kayak dari data kereta nanti dia pasti bakal ke detect di data keretanya. Oh, dia mau pakai kereta yang ini nih gitu. Kalau nggak dari harganya, dia nanti bakal ke connect sama harganya. Harganya ini berapa gitu. Jadi dia terkoneksikan sama yang data harga. Kemudian ID card ini dia nanti bakalnya terkoneksikan sama data penumpang. Jadi untuk detail pembayaran kenapa kok harus ada ID card? Karena untuk mengetahui siapa sih yang membeli, siapa sih yang membeli tiket ini, seperti itu. Kemudian pada data tiket, di sini saya ada 2 primary key, yaitu ID kereta dan ID card. Terus data pelengkapnya ada nama kereta, jam berangkat, jam tiba, stasiun asal, dan stasiun tujuan. Kenapa di data tiket saya tidak menyertakan harga? Karena tentunya harga sudah dibayarkan pada data pembayaran. Jadi pada data tiket kita hanya menampilkan saya hanya menampilkan ID-nya saja beserta nama-namanya dan jam berangkat detailnya itu beserta stasiun awal dan stasiun tujuan. Nah, di sini saya punya 4 pelaku sistem. Pelaku sistemnya itu sendiri ada dari penumpang, yang pastinya penumpang sendiri ini tuh tujuannya untuk menggunakan ini tuh untuk apa gitu kan. Dia pasti untuk mengelola data penumpang, terus pemesanan, pembayaran, dan juga tiket. Selain itu juga dia memilih data dari data keretanya, data stasiunnya, seperti itu. Kemudian di sini ada admin. Admin di sini tugasnya atau pelakunya sistem ini tugasnya sebagai mengelola seluruh data. Jadi seluruh data dari 8 manajemen ini yang mengelola adalah admin. Kemudian ada petugas counter check-in. Nah, petugas counter check-in ini tugasnya hanya melihat tiket. Jadi dia pas kita kalau pertama masuk mau ke kereta kan pasti kita harus check-in, scan tiket dulu kan. Nah, itu tugas dari petugas counter check-in-nya. Kemudian ada kondektur.
kondektur sendiri ini tugasnya untuk melihat data kursi. Jadi untuk memastikan apakah penumpang ini salah kereta atau tidak, apakah penumpang ini salah jadwal atau tidak, seperti itu. Nah, kemudian saya langsung buka access point aja ya. Di sini saya udah punya beberapa tabel yang dari tabel jadwalnya, dan seluruhnya itu udah saya buatkan tabel dan saya siapkan datanya juga. Seperti ini. Nih. Mohon maaf ya kalau kecepatan. Nah, kita bahasnya satu-satu dari data pemesanan. Nih, dari data penumpang dulu ya, data penumpang. Nah, pada data penumpang ini, nah di sini udah ada ID card, nama, nomor telepon, email, jenis kelamin, status. Nah, ini ID cardnya misalkan ya, kita misalkan 1011, ini namanya juga kita misalkan Ardian, nomor teleponnya bla bla bla. Terus emailnya kayak gini, terus kemudian jenis kelaminnya, terus statusnya mahasiswa. Terus kita cek dulu nih data keretanya. Nah, data kereta yang tersedia ini hanya 4 ini saja. Saya hanya menuliskan 4 ini saja. Nah, nomor kursinya sendiri ini dalam satu gerbong itu ada 60 kursi. Jadi saya menuliskan langsung aja 60 gitu, 60 kursi gitu. Nah, gerbongnya satu rangkaian kereta itu biasanya 6 sampai 8 ya. Terus kemudian langsung ke data jadwal nih, jadwalnya. Jadwal misal nih jadwal 1 nih si kereta Gajayana, jam berangkatnya jam 17.425, jam tibanya jam 3.03 gitu. Terus ke data bentar. Data jadwal sudah, data kereta tadi udah ya. Terus data stasiunnya, kita lihat nih, data stasiunnya ini si Gajayana ini stasiun asalnya dari mana? Nah, si Gajayana ini stasiun asalnya dari Malang. Terus tujuannya Jakarta Gambir, gitu pun seterusnya. Kemudian setelah melihat semua data kan pasti kita akan melakukan pemesanan. Nah, dalam data pemesanan ini, nah kita cantumkan kayak ID, harga, nama, jam berangkat, jam tiba, stasiun asal, dan stasiun tujuan. Karena dia ini nanti meliputi info dari keretanya. Jadi nih ID-nya, harganya sekian, terus nama keretanya, jam berangkatnya, stasiun asal, dan stasiun ini. Kemudian setelah dipesan, kita bayar. Jadi masuk ke data pembayaran. Pada data pembayaran ini saya contohkan hanya 2 saja ya. Nah, kenapa pada data pembayaran harus ada nama penumpang, email, dan nomor telepon? Nah, karena pada data pembayaran nanti kita kan bakalnya membayarkan. Nah, pembayarnya ini siapa gitu? Pembayarnya ini ya data penumpang ini. Kenapa diperlukan email dan nomor telepon? Hanya untuk verifikasi. Siapa tahu kalau yang bayar bukan penumpang asli, alias pakai bot. Jadinya kita harus pakai verifikasi email dan nomor telepon. Kemudian sudah dibayar nih, gitu. Sudah dibayar berarti keluarlah data tiket. Data tiketnya sendiri itu saya include-an dari ID kereta, ID card, nama kereta, jam keberangkatan, jam tiba, stasiun asal, stasiun tujuan, gerbong, dan nomor kursi. Kan tadi saya sudah bilang kan, dalam satu rangkaian kereta itu ada 6 sampai 8 gerbong. Nah, di sini saya ibaratkan aja si Ardian ini naik dengan gerbong ketiga gitu, dan nomor kursinya 12D gitu, berarti 12D di belakang ya. Kemudian si Isyanti ini dia naik di gerbong nomor 4 gitu, terus dengan nomor kursi 1A di paling depan sendiri ya gitu. Kemudian untuk query-nya, nah di sini saya udah ada query-nya. Di sini saya udah ada 8 query ya dari 8 data yang sudah saya siapkan tadi. Nah, menurut saya dari data penumpang ini dia pasti bakal terus berhubungan sampai ke data tiket. Jadi di data penumpang nih dia pasti berhubungan sama, sebentar, kalau data penumpang ini pertama kita berhubungannya sama data tiket ya, data pembayaran dulu kali ya. Iya, data pembayaran. Jadi dia berhubungan kan sama data pembayaran.
Terus dari data kereta, dia tuh berhubungannya banyak banget nih yang data kereta nih. Data kereta dia berhubungan sama stasiun, terus kemudian berhubungan juga sama data harga, kemudian dia berhubungan juga sama data jadwal, kemudian dia berhubungan juga dengan data pembayaran juga, kemudian dia berhubungan juga dengan data pemesanan. Nah, dia juga berhubungan dengan data tiket. Maaf ya kalau berantakan, kayaknya saya rapikannya kayak gini aja deh. Jadi nih mereka nanti kan nyatu, ini nyatu seperti ini. Kayaknya agak ruwet query saya. Kayaknya saya perindah dulu deh. Sebentar, saya edit dulu deh. Gak apa deh, kayaknya gini nih, jadi satu kesatuan. Jadi mereka nyambung terus gitu loh. Tuh, nyambung. Jadi dari sini nyambung, dari sini nyambung, tuh nyambung terus. Jadi nggak putus gitu loh. Nah, ini. Nah, dari nomor kursi, dia nanti mungkin bakal berhubungan sama, harusnya nomor kursi itu dia masuk ke data tiket ya. Wah iya, saya lupa query, saya lupa primary query. Bentar. Di data tiket ini saya buat primary query dulu, primary key-nya dulu di nomor kursi. Sebentar. Nomor kursi ini kan harusnya juga, aduh sebentar. Nih. Nah, si nomor kursi ini kan harusnya juga primary key kan. Belum ke refresh ya. Ini nanti di nomor kursi ini nanti pokoknya bakal primary key sama ini tuh nomor kursi. Kemudian harga sendiri ini nanti dia berhubungan nih, data harga sama data pembayaran ini mereka berhubungan, sama data pemesanan pun mereka juga berhubungan nih. Nah, sama-sama berhubungan. Jadi seperti inilah query-nya. Mungkin nih seperti ini udah selesai ya. Seperti ini bentuk query-nya. Ini mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.